chicos, ¿cómo están? Perdonen por eso de recién. Hola chicos, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video y tengo un invitado. Un invitado. Que no quiere salir en el video, pero tiene que salir igual. ¿Sí? Me estoy levantando. Bueno, en el video de hoy vamos a hacer slime, pero no cualquier slime. ¿Cómo vamos a hacer el slime? Uno único. Sí, uno único como tu grano. Ahora que tengo un grano. ¿Y qué es esto? Ya me lo rompí. Sigue estando ahí. Bueno, no importa. Vamos a sacar de este lugarcito y vamos a sacar los dos al mismo tiempo. Dale, vení, acércate. A vos primero. Pero que acércate. Pingada la bomba. Dale. Cerrá los ojos. Uno, ¡Hace! Hacelo, hace bien. Hacelo, hace bien. Ariel. ¿En serio? A ver. Hacelo, hace bien. Hacelo, hace bien. No, no dice hace. Dice Ariel. Acá dice hace. Bueno, no importa. Hacelo. Bueno, vamos a sacar otro. La java con los ojos tapados. ¡Canutillos! Net exam. Otra. Dale. Espera. Plasticola B. Blanca. ¿Cuál eran? Pelotitas. Y plasticola. No, tiene que ser al revés. Y masa. Plasticola blanca. No jodas. Paren, un corto. Bueno, me cambié, chicos, porque no podía estar con ese buzo y con la ropa del colegio. Ahora hacer el slimer. ¡Listo! Slimer. Ok, dale. Cada uno con sus ingredientes. Vamos a ponerlos en este frasquito. Salí, eso es para vos. Ah, la rega, sí, gracias. Vamos a poner... ¡Ah, no! Chicos, me olvidé. Tiene que ser en orden como nos tocó. Bueno, a vos te tocó Primero. el ace. Te tocó primero el ace. O me serpé. Le puse mucho ace. Pero lo ponemos para el otro. ¿Me dejaste algo? Porque como es azul no me doy cuenta. Ahora me tocó. A mí me había tocado canutillos. Ah, no. A vos te había tocado canutillos. A mi masa. Masa. ¿Qué hiciste con la masa? Masa. Vamos a ponerle los dos más. ¿Sí? Tijera. ¿Qué? Tijera. Ya veo que cuando subo este video, la foto del perfil va a ser... Ya. Recemos para que sea esa, chicos. Tengo que sacar, chicos, miren esto. Un choricito. Un saludo para... ¿Cómo se llama? Bueno, no me acuerdo. Para mi compañera de banco. No nos sigue. Nos va a seguir. Hoy no sé, a ver, me dijo. Oh my gosh, chicos. Lo abrí posta. Ok, a ver, vos mostrá cómo va quedando el tuyo.
Yo estoy poniendo harina. Cuando te concentras en poner la harina. A revolver, a revolver. Bueno, miren. Ahí tiene estrellas, cosas azules y el azul. Todo azul. Mira. Qué lindo. ¿Con qué revuelvo yo? Con nada, porque no hace falta revolver el tuyo todavía. Mi segundo que era... pelotitas. Mi segundo creo que fue... Kinetic. Sí, por eso. ¿Cuánto le pongo? Esto. No. Menos. Sí. Porque, tipo, un tarrito así no puede ser tanto. Para hacer mucho, les recomiendo que usen un tarrito más grande. Bueno. Mi última creo que era. Ay, nos olvidamos de uno. La espuma, bueno. La espuma afeitar va para los dos. Espuma de... Es que si no era afeitar. injusto. A alguien le iba a tocar y a la otra no. Y ahora la plasticola. What the fuck, ya se me formó el slime. Parece masa la tuya. Ya sé. Bueno, es que... ¿Y con qué revuelvo? Busca allá. No, acá hay uno. Que es justamente para el slime. Por favor, hacete. Miren, no sé. Es como que está tomando consistencia de slime. A ver, el mío va a quedar el solo. Por ahí le falta más arel. No sé, la de soy se va a convertir en masa. Parece. No. Slime. A ver. Para esta. Chicos, slime a la primera. Me zarpé de pelotitas. Bueno, ahora lo voy a amasar porque cuando lo saqué estaba tipo aguado. No tanto, un poco. Ok, chicos. Lo estoy tratando de arreglar. R quedó, chicos. Le doy un 10. No hay que darle puntaje. Y no hay que ponerle tantas pelotitas. Pero ahora se están cayendo. Por eso estoy. Bueno, a ver. Oh my gosh. No, qué lindo. El mío le quedó una solecita. Qué lindo. Oh my gosh, le doy un 10, pero está como pegajoso. Parece como, no sé, una slime rara. ¿Y si lo juntamos? No, para mí se va a cagar uno. El mejor. Estoy poniendo más harina. Chicos, para que sepan, por si no me ven. No, estoy haciendo... No sé, Voy a lavar las manos porque no. me arde un montón. Y porque se ve feliz. Miren. ¡Ay, chicos! ¡Está funcionando! ¿Ven? Hay que tener paciencia. Estoy acá porque se me cayó la harina. Bueno, la maicena, en este caso. Chicos, usan maicena porque la harina... No, pero no importa porque... Chicos, mira, me funcionó. Al mío la primera tipo, yo hice, empieza a revolver tipo,
Ok, perdonen porque hice como... Porque antes como ¡puf! Y ahora ¡puf! Bueno, miren mi slime, chicos. Chicos, miren el mío, no puedo creer que haya salido. Es como que parece como que lo hice con papel higiénico. Pero miren, se tira como si fuera un slime, mirá. Toca el mío. Ah, no es verdad. O sea, este tiene como más consistencia de slime. Este parece masa. Parece masa, pero se estira como slime, ¿viste? Este le falta un toque de Ariel. No, está re bien. No me lo modifiques. No te lo modifiques, no te cambia nada. Ok, chicos, este me gustó. Me gustó porque tiene como un toque de Kinetic Sand cuando lo tocas. Tiene un toquecito. Así que es lindo, me gustó. Si querés. ¡Ah, chicos! Felicitaciones al Lobito Rex que se ganó el slime. Dijo que quería el bebé tan grande, entonces el de 800 litros se lo ganó él. Todo para él solito. Primer día, realidad. ¡Ah! Me llegó el vía slime. Todavía. Se me quedó pegado. Bueno, me lo voy a la slime, la verdad. Vicente está re pegajoso. El tuyo no. ¿Qué le pasa? ¿Por qué tiene Kinetic Sand? Le falta Kinetic Sand al mío. No, le puso. Esperen, vamos a bajarlo. Ah, sí, ustedes pueden ver también. Yo le puse sí, pero Nuestra realidad. Chicos, esta es nuestra realidad. Yo acá amasando este slime. Es que no me gusta, o sea, que aparezca mi cabeza. Como, what? métele. No. Sí. Porque se pega por eso, por la cinética. ¿Por qué? Porque primero es como que se hace el slime y en el medio del proceso, ahí está. Miren, este es el de Zoe y el otro es el mío. Es como la consistencia es de masa. O sea, dicen, ay, quieren tocar mi slime, pero parece una masa. Y A ver, después miren. lo estiran y tipo... ¡Ah! masa ¡Te engañaste! slimética. Esto le voy a poner masa slimética. No. Masa cinética. No, masa cinética no, porque parece como exam. Así que no. A ver, ¿me dejas mi slime? Y mi slime... No sé, te lo vi ahí. Cuando no encontraste el slime. Criminal. Soy criminal, tu estilo, tu flow, baby, muy criminal. Bueno, esto ya se está volviendo raro. Bueno. Bueno chicos, espero que les haya gustado el video, suscríbanse y hasta la próxima. ¡Chao!